Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hatta nagabe jamita di partangiangata na laus epistel di minggu parjulu dung Trinitatis di minggu tanggal 7 Juni 2026. Imahatan itu hatta natar surat di Sada Korin bidu 10 ayat 10 lalu rodi ayat 26. Hujaha madihita sonoma di dok hatani itu hatta. Berekamuma Israel hian. Da partohap di langgatanido aka namangaton peliani. Naung argado juhut na pinilihon manang margugudo begu. Idu na hudok disi. Da oddo tahe. Na pinilihon na sida. Da tu debata di pelihon. Tu beguido. Alai dang lomoro hakku hamu saur tuah kabigu. Daktarinu pamusian panginuman ni Tuhani huhut sian panginuman ni akabigu. Daktar bahe kamu partohap di langgatan ni Tuhani huhut di langgatan ni akabigu. Tuisata ma Tuhani tunggumogo mahita sian ibana. Saluhut na jadi do alai dang saluhut marguna. Saluhutna jadi do alai dang saluhut patuguhon. Unang masirikoti na di ibana na didonganima. Pangakamu masian saluhut na ginadis di parjagalani. Unang nirisihan alani panggorani rohaye. Aigo di Tuhanido tanoon rodi isina. Imahatani tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaon adong dua pesan nanaing dohonon ni turpu jamitaon tuhita di bagasan partangianganon. Na parjulu parsaurat dohot Kristusi matalului. Persekutuan dengan Kristus itulah yang mau kita cari. Na paduahon unang gabe partuk Tuhan hita tudongan. Jangan menjadi batu sandungan kepada saudara-saudara kita. Jadi na dua itu sasitong na nanaing dohonon na tuhita. Di jamoton Apostel Paulus do ruas ni hurian na di Korintusi asa unang sarupa na sida dohot Israel hian. Di hata batak di dok Israel hian, molo di hata Indonesia Israel menurut daging. Imana taida di ayat 10 alui. Israel hian manang Israel menurut daging. Nanidok na Israel hian ima Israel di masa-masa dung bukas nasida sian Misir doho di masa-masa di pardalanan nasida di parhorsihani lapatan na dohonot tamanuaing bah Israel sebelum sahab manasida rupane tu tano naung pinarbaga-baga ni Jehovah tu opu nasida. Jadi ngulu ni hala Israel na jului ikon gabe sada persiajaran nama cai argamai di nasida. Maksudna unang gabe songoni nasida. Nian dak sudi hala Israel natakang, dak sudi hala Israeli naolo manobagana-ganan, naolo marsoba tu debata sileban. Dak sudi hala Israel na umuluan ibana tubigu daripada tu debata manang tutuhani. Songon nadi bado didok beberapa orang dijulu ni turpu jamitat tau. Jadi dang itor ta generalisasi rupani natakang do bangsa Israelin. Adong do memang sada-sada beberapa orang didok. Tak persuadaon gudang do na burju sian bangsa. Alainak pesongoni pajora amai dinasida. Walaupun beberapa orang manang napiga halak pajora amai gabe persiajaran nama cai argamai unang masa si songoni tuaka
generasi na mangihut. Akamang dohot tamuinang pinomat adong maopat hal pangalaho manang hakurangan ni hala Israel na jului na ikon si jamotonon ni huriei di Korintus unang masay di tonga-tonga na sida. Na dia may naparjulu unang gabi siului debata sileban, jangan menjadi penyembah-penyembah berhala. Om mapangalaho ni hala Israel hiani. Napaduahon unang permainan, jangan melakukan percabulan. Napatuluhon unang mangujuni Tuhani, jangan mencobai Tuhan. Napapaton unang marungut-ungut, jangan bersungut-sungut. Om mapangalaho ni hala Israel na jului. Jadi di Apostol Paulus unang be songonon niyan. Molonunga gabe sihuton Kristus unang be olo marsobatu de batasi leban. Unang be olo melakukan percabulan. Unang be say olo ibana mengujuni Tuhani, mencobai Tuhan. Kok Tuhan dicobai ya te? Unang marungut-ungut, bersungut-sungut. Saya holan na marungut-ungut. Holaso pastu na di rohanai itor marungut-ungut. Holaso adoksi panganon marungut-ungut. Holaso adoksi numon marungut-ungut. Ima pangalaho ni bangsa Israel na deba na ujui. Totua kamang dohot tamu inang na perjului maksudna unang be gabe si sob bagana-ganahan nunga tak kasih maralo tu pati na perjulu dohot pati na padua honi. Na sujadi bahenon nasida marakup debata. Ido inti ni patik perjulu dohot padua hon. Jalan naswadong debata na asing dukon ni debata Jahobai. Jangan menduakan Tuhan. Dan jangan ada Allah lain, ilah lain selain daripada Allah. Intina didok di bagas saturpuko de 20 dang lomorohani Apostol Paulus apalagi debata saur hita tu begu. Aku tidak mau bahwa kamu bersekutu dengan roh-roh jahat. Tumigom ma saur dohot Kristus, parsaurat dohot Kristusima dilului. Songon natadok nakiningan poin na perjuli rupani. Jala didok musia di bagas saturpukon tang mungkin dua cah uluan na Kristus, uluan na Tuhan, dungi uluan na muse begu dak tohoi. Tumakas didok di ayat 20 sadai dang tarinu pamu sian panginuman ni Tuhani, huhut sian panginumannya kabegu. Dak tarbahek kamu partohap di langgatan ni Tuhani, huhut di langgatannya kabegu. Lawi bana tu langgatan ni Tuhani, alai tokenai lawi bana tu langgatan ni begu. Alani ikopilitod nasida do salah satu, mereka harus menentukan pilihannya, suka atau tidak suka, mau atau tidak mau. Bamolo tu begu ya silahkan ade. Molo tu Tuhani mah. Dakolan hala Israel doh dohita nama bige jami taun waing ba ikoto tuhonota do. Umboluat tu dia dohita. Tu Tuhani do manang na tu begu. Jadi molo adok pegawe umboluan tu begu ya silahkan ade. Dangadong istilah alternatif dia do pan ni Tuhani. Hola diportibio de masa. Misalnya rupani mengalului persekolahan, molodang masuk tusan, masuk tuson, dang masuk tuson, atik buado adong rupani jalan alternatif. Mengalului dalan songon natadokon nak keningani, molo masek di son, masek di san, mana tahu adong dope jalan alternatif. Ima molo diportibio. Ala yang go dituhani dang marlaku alternatif. Molo martuhad do dang mungkin uluanan ate. Uluanon diuluyo dang boy songani. Ati boha dang dijalo hadua disurgui bah nilehele ma raja nisibolison asau nang pahasitu hadua dibahe dinarokoi inna rupani. Gabe lomo-lomona suka-suka dia rupani. Dang boy songoni. Dak soal selera namar Tuhanon. Dak kita mengatur. Dang gumugo hita sian ibana di ayat 22. Tentukan pilihanmu sekarang. Marsaur tu Tuhani doho, manang marsaur tu begu. Jadi
Merdeka do nasida. Hita pe merdeka do menentuhon. Molo marsaur hotu begu. Baunang marsaur hotu debata. Tang bui rupani manuguton tutuhani anno botari tu begu. Bahasa hira na memenuhi jadwal manang memenuhi jatah hati. Dangi. Na padua hon didok nak keningan unang ma gabe partuktuha kita tudongan. Jangan menjadi batu sandungan bagi sesama. Odo ripunan ni ayat 27 sahatu ayat 20 nomi. Atik pe berkaitan langsung donak keningan tu ayat na sebelumna. Huroha akamang molo tabarat tajaha manat turpukon masa do parsualon, masa perdebatan di tonga-tonga ni ruas ni huriai terkhusus tujuh nadi gadis di parjagalani, nadi gadis di pasar. Deba sian juhu nagi nadis nai horohan nunga jolo dipelihon tu pamilianna. Suku-suku nasida sangat sederhana. Boy dui panganon manangdang. Mungkin di nadeba dipangan, nadeba ragu-ragu yesui gabe takya di ulah rupane songoni. Suku-suku nasida dung gabe si huton Kristusi boy dui panganon. Hirai manuang nataida latar belakang ni trupukon persoalan di son. Bisakah kita makan daging yang sudah dipersembahkan kepada berhala? Dungi Roma alus ni Apostel Paulus pangakamuma sian saluhu na ginadis di parjagalani unang nirisihan ala ni panggora ni rohai. Di atas Indonesia didok, kamu boleh makan segala sesuatu ate yang dijual di pasar daging tanpa mengadakan pemeriksaan karena keberatan hati nurani. Unak pola buat alat deteksi halal do mga harum do mga halal dak pola. Dido Apostel Paulus pangakamuma saluhu na ginadis di parjagalani. Dido Apostel Paulus dohot hata na jepek nuaing marhite turpukon na jadi do sude panganon. Segala sesuatu diperbolehkan. Di ayat 20 nomi didok aigok dituhani do tano orro di isina. Karena bumi serta segala isinya adalah milik Tuhan. Di boy do sude, jadi do sude. Segala sesuatu diperbolehkan. Holani tutu ate unang do ala bui sude marguna jalapatugu hoddo apakah itu berguna dan membangun tuhita dohot tudongata. Ai boy do tuhita denggan do alai tudongan dang denggan. Unang do tutu saya tapangan hape gabe partuktu hat tudongan ate. Gabe mabain haci ni rohani dongan. Unang do saya taulai sude hape gabe matat dosa tudongan. Tangadong mangorai hita mangalang si panganu dia pe semua yang berkaki empat bisa dimakan kecuali meja itu pun karena keras. Jadi au sugari di irobus gabela pot tonglo yalang. Buida langon ya silakan. Sonapa mengakuin narupane. Suku-suku na marlapatan do marguna do patugu hoddo. Alai mulu gabe mabain partuktuhan do itu dongan bau nangulat to. Dua do na pinamana ni Apostel Paulus di sini parjulu asa unak kolat dirim sarihon dongamu. Unak kolat dirim pikiri dongamu. Unak kolat tabudiho pikiri dongamu. Na padua kon asa unang akan apaju rohani dongat tapi pikiri. Alai akan mabahen las ni rohani donganima. Unang luja ho mamikiri bohado ibana sa tangis. Jadi ulau na patangis-tangison. Molo tangis ibana disido kebahagiaan na rupane. Bohado ibana sa susah. Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Bohado ibana sa siga. Jadi na subur rohana molo sukses berhasil dongan.
Alai bahagia hini bana mulusiga dongan nai. Bohado ibana asa hacur. Imai pikiri bana rupani. Pikiri mah bohado ibana asa bahagia. So nidok nyak kadongan di yak kajamita nai halak manor kulkas ibana ngalian. Halaka manor tori ibana hitir-hitir ate, hutur-hutur. Bohado hita rupani memikiri nadumenggan tudongan. Alani boy marasongono dohono ta akama dohotamu inanami. Daktar bahe kita gabe pasu-pasu tudongan, bapaling tidak unang gabe pusa-pusa ate. Nah paduahon daktar bahe kita membahagiakan dongan, paling tidak unak tetap bayar sana. Daktar bahe kita mengurupi dongan, paling tidak unak tetap bayar utangna. Daktar bahe kita mekel dongani, ya paling tidak unak tabai di bana tangis. Unak ngatong gabelas rohata molo tangis di bana. Bahagia di dalam penderitaan, di atas penderitaan orang lain. Dang boy do pehita manugu-nugu, bapaling tidak unang laus dohot tita manugihon ibana tu lobang. Isi tujang nagadap, taksi tugu nahehe ate. Dang boy hita pada mehon, bapaling tidak unang gabisi pabada-bada dongak kita on. Tengok dua kada dana najulu, nalasar rohana, molo dido, cama maju pinggol lain, molo na jagodo ho, molo na hebat do cama maju pinggol lain. Saya dijujui dengan no macam pinggol lidongan, dung di cama butir tong bertubuk mak berbeda mak. Sabil merdelan, masih rehem mana sida. Guari ma bapak minna, isurat tong matong guari bapak ni beitanoi, ide-ide ma busi, najutar roha di sini, suguhir roha. Halani do satu sederion gudang do hita halak batak na bakolar rohana madok guardio makna guari bapakna hola didok na julu huguari ma bapak mina yitik ma bagi rapoti bah dakolan nilai ni dongan na binereng dan ninti-pinti do buti ai sedo tay guari bapaknya isi do guardio makna ido binereng sejata ampu de di bahaduan dung binoto guarnai adong ma persoalan do donganon. Hugari ma bapak mini ngor rupani. Itor juk do rohana. Anggon waing. Ngai bebas biak kada dana madok guardi makna. Guardi bapakna. Si pata mulai sukun. Dongan nai mana bapak? Enak. Itor didok do rupani. Oh si timbul. Sudah ada di situ. Ima jolma. Nuai. Pokokna akabang dohot tamu inang. Unang magabe partuktu hak kita. Tudongan. Gabe pasu-pasu mahita, maredo podongata. Amin, martangiang mahita. Moliate di Tuhan di hatam no kubigi hami, pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami parbuen adenggan parbuen atonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tu. Amin.